Дьыктыына үтүө төрдө олоҕу биэрээччи, кэлэн биһи сүрэхпитигэр олохсуй, бары киртэн дьайтан биһигини ырааста, уонна үтүө санаалаах биһиги дууһабытын быыһаа. Сибэтиэй Таҥара сибэтиэй күүстээх сибэтиэй өлбөтүөлээх абыраа биһигини. Сибэтиэй Таҥара сибэтиэй күүстээх сибэтиэй өлбөтүөлээх абыраа биһигини. Айыы Тойон аньыыбытын харабытын ырааста, аҕа баһылык буруйбутун бырастыыгын, сибэтиэй кэлэн биһигини кыамматтары үтүөрдээн аатыҥ туһугар, Айыы Тойон абыраа, Айыы Тойон абыраа, Айыы Тойон абыраа. Албан аатаҕа уолгуну сибэтиэй тыыҥҥа, билигин да өрүүтүн үйэттэн үйэлэр тухары олоҕуҥ устатыгар таҥараны санааҕыттан араарбакка, эҥкилэ суох үтүө өйдөммүтүҥ, онон таҥары уонна аанньаллары кытары хорсуннук кэпсэтэриҥ, мэлдьи ыллыырыҥ. Аллилуйя! Алгыстаах сибэтиэйбит эн дьикти дьайыыларгын ылынар эйигиттэн көрдөһөр дьоҥҥо бука барыларыгар эрэнэр эркиннэрэ буолаҕын, онон биһиги да мөкү быһыылаахтары араас кыһалҕаттан ыарыыттан алдьархайтан өрүһүй уонна таптыыр сүрэхтэн эйиэхэ ыллыырбытыгар көмөлөс. Үөр-көт өй-санаа тутайыытыттан быыһааччы, үөр-көт бараммат баайы биэрээччи, үөр-көт кырдьыкка аччыктаабыттыы тардыһааччылар аһылыктара, үс мөһөөччүк кыһыл көмүһү биэрбитиҥ, ол иһин эн бар дьонтон маннык махтал истэҕин, үөр-көт аһыныгас санаа улуу кылаата, Үөркэт бар дьон халыҥ хаххата, суон дурдата. Таҥара ытык дьиэтэ сибэтиэй аҕабыт Ньукуола, эн муҥу-таҥы көрөөччүлэр харахтарын уутун, үөһэттэн бэриллибит күүһүнэн куурдаҕын, аччыктаабыттары аһатаҕын, муораҕа моһуогурбуттары быыһыыгын, ыарыһахтары үтүөрдэҕин уонна таҥараны айхаллааччыларга бука барыларыгар көмөлөһөҕүн. Аллилуйя! Мин буоллаҕына бу Аха эрин епархиятын улуспалаҕа буолабын. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин Ибитии Троицатынан Таҥаратын дьиэтин настоятелебын. Ол буола бу биһиэхэ «Моя планета» федеральный канал ыалдьыттыы кэлбитигэр буоллаҕына быһаха эрин епархията миигин бу манна командировкалаабыта. Туохха бу Чөркөөхтөөх таҥара дьиэтигэр тиийэҥҥин сулууспа ыытаргар диэн. Ону буолла мин олус үөрэн туран сөбүлэспитим. Тоҕо диэтэргин бу Чөркөөх сиригэр-уотугар сылдьыахпын уруккаттан баҕарар этим. Бу таҥара дьиэтин туһунан, музей комплексын туһунан холобура телевизортан көрөн, бэчээттэн ааҕан билэр этим. Уонна буолла то биһиги бу ытык киһибит Дмитрий Конович Суорун Омоллоон хайабыт үөскээбит, төрөөбүт, айбыт-туппут сирэ буолар. Онно бу кини быһаччы тэрийбит музейын комплекса буолла. Ол иһин балаан онно сылдьар, баҕарар улахан баҕалаах этим. Отон биһи буолла бастаан манна кэлэрбитигэр буоллаҕына үтүө дьыала туһунан малыабын сулууспалыырбыт дуу диэн боппуруос турбут. Ол гынан баран буолан мин эмиэ ити бэйэм Хумкабар буоллаҕына ити Хивидитель Ньукуолаҕа акафист баар тылбаастаммыт. Ону ыламмын уктан кэбиспитим. Ону буоллаҕына оттон манна кэлэн бараммын оттон ити бу холобура Хивидитель Ньукуола бу айаммытын эмиэ барытын үтүөтүк үчүгэй баатыгаарта этэҥҥэ айаннаан кэлэммит кини көмөтүнэн бу кини аатынан таҥара дьиэтигэр киирэн тураммын мин оттон сразу өйдөөтүм бу Видитель Ньукулабытыгар махтаныахха уонна кини айхаллыахха наада эбит диэн уонна буолла бу көй элбэх киһи мунньустубутун көрөммүн бу кинилэр Ивитей Ньукула аатынан таҥара дьиэтигэр мунньустубут буоллахтарына эбэһээт бу нэһилиэк дьоно эһэргэтэ эмиэ кини бу нэһилиэги араҥаччылыырын, көрөрүн-истэрин быһыытынан эмиэ киниэхэ махталбытын биллэриэхпит наада эбит диэммин анааммын ол акафиспын ыламмын ото диэхтик. Ол эһиэхэ оттон биһиги бу бэйэҕит маннык тэрээһиҥҥитигэр бу биһиги не эмиэ ити ыҥыран ыалдьыттатан маанылаан үчүгэй баатык кылаастык ымнастык көрсөн оттон бу. Аҕа дьонум быһыытынан ыалдьытамсахтык көрсөҥҥүт истэҥҥит отон бу үчүгэй баатык бу ити Чөркөөх кэрэ бэлиэ сирдэрин көрдүбүт ити Ойуунускай алааһыгар тиийэртибит кини уһуруйбут айымньытынан турбут скульптураны көрдүбүт онон буолла бу мин үрдээн кэлэн көрөн көрүөхпүн баҕарар дьиибаҕым барыта туолла холобур урут барытын итини телевизортан иһин уонна хаартыскалартан көрөн билэр эбит буоллахпына билигин дьэ харахпынан көрөн илиибинэн тутан наһаа диэн олус астына турабын. Бу маннык туһуннуларым була уругун. Уругун Николай церковь тело. Киирэ доҕоро көстөр.